كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم زدنا علما نافعا. Иншаллах, тахана йолу предисловиех шолгӀа да цунна дуьйцур ду вай, иншаллах. Ӏелам стага боху, АллахӀа къинхетам бойла цунах: موصوف بما وصف به نفسه في كتابه العظيم وعلى لسان نبيه الكريم. И АллахӀе сифаташ ду цунна боху, АллахӀе. Сифаташ цӀийний описан ву и АллахӀ боху. Ӏелам стага, хӀун сифаташ ду уьш? بما وصف به نفسه في كتابه العظيم. Цо Къуръан чохь, уггар нийса хилла долу Къуръан чохь дийцина долу сифаташ цӀийний. Шен куц долуш ву АллахӀ, шен Къуръан чохь ша дийцина долу сифаташ цӀийний. Масалан, АллахӀо ша хезаш ву олу, ницкъ болуш ву олу, тӀаккха дерриг хӀума гуш ву олу, массо а хӀума хаьаш ву олу АллахӀо. ТӀаккха АллахӀо ша Ӏарш тӀехь ву боху. ТӀаккха буьйса кхаа декъе екъаелча, кхоалгӀа декъангахь дуьненан стигала охьавуссу боху ша АллахӀ. И дерриг хӀума имма Къуръан чохь деана хила дезаш ду вай АллахӀан цхьа сифат луш, АллахӀан и сифат ду и алархьама. Или وعلى لسان نبيه الكريم, или Делан Элчанан маттехула, или Делан Элчано шен нийса хилла долу суннат чохь дийцина хила дезаш ду. То есть хьадис достоверный долу. وكل ما جاء في القرآن, хӀора Къуръан чохь деана долу хӀума, أو صح عن المصطفى عليه السلام من صفات الرحمن, или вайн Делан Элчанегара сецна хилла, достоверно хилла долу, сецна долу хӀума АллахӀан сифаташ, къинхетаме волу АллахӀан сифаташ дуьйцуш, وجب الإيمان به, вайн тӀехь важиб хуьлу цунца ийман дилар. Важиб хуьлу вайн тӀехь цунца ийман дилар. وتلقيه بالتسليم والقبول, и вай тӀеэцар, и къобалдар. وترك التعرض له بالرد والتأويل, вай цунна дуьхьал ца луьйлуш, дӀа а ца тоьттуш иза, харц ца деш иза, или цуьнан маьӀнаш дӀа а ца хьийзош, шен билггал хьадолу маьӀнга. والتشبيه والتمثيل, или кхечу хӀуманах тар ца деш. ХӀунда аьлча АллахӀо и шен сифаташ дуьйцучехь моттарло цхьацца болчу нахана, АллахӀан сифаташ иштта хилча, тӀаккха адамех тара ву-кх и, кхин ву-кх и, ташбихӀ, тамсилера тарло адамо. ТӀаккха и хӀума чӀогӀа лардала дезаш ду вай. ХӀунда аьлча АллахӀо шех тера цхьа хӀума дац боху. АллахӀан сифаташ вай цунца ийман дилла дезаш ду, и вай къобалдан дезаш ду уьш, дӀа а ца тоьттуш. Амма вайна кхечу хӀуманех тардан мегаш дац, кхечу хӀуманех тардан, цхьана хӀуманех АллахӀ тарван или цуьнан сифаташ. АллахӀо шен куьг ду боху, масала, ахьа АллахӀан куьг сан куьг санна ду, или уьш цхьа доккха куьг хила мега АллахӀан, яхьа, и ойланаш еш, и хӀуманаш дан мегаш дац вайна. ХӀинца Ӏелам стага шархь до Ӏали Худайрас. АллахӀа маьрша воккхийла. المسألة الثانية من مسائل المقدمة, и предисловиех доьзна долу шолгӀа долу хӀума, هي بيان طريقة السلف والقرون المفضلة في آيات وأحاديث الصفات. И хӀун ду хьуна аьлча, шолгӀа доьзна долу хӀума, иза вай дӀабахана болу Ӏеламнехий, салафаший, сахьабаший, табиӀинаший, вай имамаший, Делан Элчано хьастийна долу кхаа векий некъ буьйцуш, АллахӀан сифаташ дуьйцуш долу аяташкахь, или Делан Элчано АллахӀан сифаташ дуьйцуш долу хьадисашкахь деана долу хӀуманех. ХӀун хилла церан некъ? Церан некъ хилла хьуна: أن طريقة السلف في صفات الله أنهم يصفون الله عز وجل بما وصف به نفسه، سواء كانت صفة بالقرآن أو فيما صح من السنة. Церан некъ хӀун хилла хьуна аьлча, АллахӀан сифаташ дуьйцу, АллахӀан куцаш дуьйцучехьа, цара АллахӀана куц дуьллуш хилар, куц луш хилар, или сифат АллахӀ описать веш цара хилар, Ӏазза ва Джалла, лекхий сийлахь волу, хӀун куц ло цара, шайгара лой цара, или шайна хетарг дуьйцу цара, ца дуьйцу, муха, хӀун олу тӀаккха? بما وصف به نفسه، سواء كانت صفة بالقرآن, АллахӀо шена делла долу куц. АллахӀо ша описать ма-варра, описать ван везаш ву вай а, Къуръан чохь. أو فيما صح من السنة, или хьадисангахь достоверно деанехь. Цундела вайна и тӀехь ду, вайгара АллахӀан сифат иштта ду, вуьштта ду боху баха йиш яц вай, хӀунда аьлча тавкъифийя ду уьш. То есть вай АллахӀан сифат ду алархьама, и хӀума, именно и цхьа куц, АллахӀан куц ду алархьама, вайна цунна далил дезаш ду, Къуръан чуьра или суннатера. ШолгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, أنهم يؤمنون بها، وذكر المصنف حكم الإيمان بها وأنه واجب، فقال: وجب الإيمان به. ШолгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, цара къобалдеш ийман диллаш хилар цаьрца. И хьукм хӀун ду цаьрца ийман диллар, АллахӀан асмаъашций, сифаташций, цӀерашций, сифаташций? И важиб ду вайн тӀехь. Важиб ду вайн тӀехь. Мел чӀогӀа хьан хьекъало и тӀедуьтуш дацахь, мел чӀогӀа хьуна и тамашийна хетахь, вайн тӀехь важиб ду хьуна и тӀедиллар, ийман цунца диллар, хӀунда аьлча АллахӀо и хьахийна дела, ша вийцина дела, иштта шен сифаташ ду аьлла. АллахӀо шеца, хӀора а шеца догӀуш доцу хӀума АллахӀо дӀадаьккхина и Къуръан чохь. Масала, Суратул Ихлас чохь АллахӀо: «قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد». Шен сифаташ дуьйцу АллахӀа ша дӀадаьккхина долу, и ша цхьа а вина вац ша. Или ша цхьаммо вина вац, шен сифаташ дуьйцу АллахӀо. Или кхин болу шеца накъостий бац бохуш, АллахӀо шен сифаташ дуьйцу. И сифаташ АллахӀо, и сифаташ дуьйцу цо ша дӀадаьхна долу шеца догӀуш доцу. Цундела вай кхин сифаташ дуьйцуча, АллахӀо шена сацийна долу, АллахӀ гуш хилар, хезаш хилар, Ӏарш тӀехь хилар, дуьненан стигала охьавоссар, АллахӀан куьг хилар. И дерриг хӀума АллахӀо шеца догӀуш дацахьара, иза дӀадаьхна хир дара важа хӀумаш санна. Иза дӀадаьхна хир дара АллахӀо важа хӀумаш санна. КхоалгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, ши хӀума хьахийра вай, вай дӀабаханчу Ӏеламнехийн некъ АллахӀан куц даларехьа, цара муха Къуръано, суннато аьлларг олу цара, шайгара ца олу. ШолгӀаниг, цара цунца ийман диллар хилар, ийман диллар важиб хилар. КхоалгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, تلقيها بالتسليم والقبول, тӀелацар и къобалдар и. ТӀелацар и къобалдар и. ДоьалгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, ترك التعرض لأحاديث وآيات الصفات، أي ترك الاعتراض. Вай дуьхьал ца дийлара АллахӀан хьадисаш, АллахӀ Делан Элчано дийцина хьадисаш, или АллахӀан аяташна. И АллахӀан куц хӀоттош, АллахӀан сифаташ дуьйцуш деана долу. Вай цунна дуьхьал ца дийлар. То есть, дӀа ца деттар. Иштта дац, вуьшта дац, хӀан-хӀа, и дац бохуша, таътилаш еш или ташбихаш еш, дӀадохуш сифаташ, хӀан-хӀа, АллахӀан сифаташ дац, или АллахӀан сифаташ иштта цхьана хьанехачух тера ду, бохуш. Иза Ӏадита дезаш ду вай. والترك يكون لخمسة أمور. И вай Ӏадита дезаш долу хӀума, эцу юкъа пхи хӀума ду. Вай Ӏадита дезаш долу хӀума пхи хӀума ду. Вай Ӏадита дезаш долу пхи хӀума ду, и пхи хӀуманех дуьххьарлерниг هو الرد، ويقصد به الإنكار والتكذيب. Дуьххьарлерниг, эцу вай Ӏадита дезаш долу хӀуманех радд ю и, опровержение. ويقصد به الإنكار والتكذيب. И бохург ду аьлча, инкарло дар или харцдар. Инкарло дар, яра или харцдар. ХӀан-хӀа, АллахӀ гуш вац бохуша, или АллахӀ Ӏарш тӀехь ваккха бохуша, ахьа дӀатеттар. И мегаш дац, и Ӏадита дезаш ду вай. الثاني, шолгӀаниг хӀун ду? التأويل, таъвил дар ду и. Шен зохӀиран долу, билгал долу маьӀна дӀахьовзадар. ويقصد به صرفها عن ظاهرها وعن معناها اللغوي. Бохург хӀун ду аьлча, и дӀахьовзадар АллахӀан сифат. عن ظاهرها, цун билгала деана долчу, билгал долчуьра дӀахьовзадар и. وعن معناها اللغوي, шен маттангахь, Ӏарбо маттангахь долу, Ӏарбоша оцу дошан диллина долу маьӀнангара и дӀахьовзадар. Таъвилаш деш, харц долу толкованиш еш цунна. Например, и таъвилаш долчара хӀун до, масалан, АллахӀа шен куьг ду боху, хӀан-хӀа, иза лууш дерг куьг дац, ницкъ бу иза лууш берг, иза дӀахьийзадо цара, иза мегаш дац. ХӀунда аьлча шен билггал маьӀнангара дӀахьовзадар ду и. И царна опроверженеш еш оцу хӀуманна тӀехь. Шорта кхин аяташ ду, шорта хьадисаш ду, вай Ӏеламнехан хабар ду. КхоалгӀа хӀума хӀун ду хьуна аьлча, вай Ӏадита дезаш долу хӀуманаш юкъахь, التشبيه, АллахӀ цхьана хӀуманех тарвар. Масала, АллахӀан сифаташ ду боху вай, цхьацца долу сифаташ къобал до вай, важа сифаташ, хӀан-хӀа, хӀорш адамашна тера ду, хӀорш Ӏадита деза вай, аьлла дӀатеттар. Ташбихь яр АллахӀан сифаташ цхьаьнца. Иза мегаш дац, и Ӏадита дезаш ду вай, хӀунда аьлча вай тӀехь ийман диллар ду, вай тӀехь ийман диллар ду АллахӀа дийцинарг. АллахӀа шеца догӀуш доцу хӀума, дерриге шеца догӀуш доцу хӀума дӀадаьккхина. КхоалгӀа хӀума хӀун ду хьуна аьлча, ترك التمثيل للصفات, АллахӀан сифаташна масалш дала. Масалш бохург ду цхьана хӀуманца и тардар цхьана хӀуманах. То есть, АллахӀан сифаташ, дерриге сифаташ АллахӀан, массо а агӀора иштта цхьана адамех тера ду алар, иза Ӏадита дезаш ду вай. ХӀунда аьлча АллахӀа боху: «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير». Шех тера цхьа хӀума дац, ша хезаш, гуш ву боху АллахӀ. И вай, и хьахийна долу шолгӀа хӀума, кхоалгӀа хӀума, тамсил, ташбихь олу цунах, цхьа маьӀна ду и почти, но цхьацца разница ю оцу юкъахь. Ташбихь хӀун ду хьуна аьлча, цхьана агӀор, массо а агӀор доцуш, ахь АллахӀ кхечу хӀуманех тарвар. Массо а агӀор дац и, но цхьана агӀор ду-кх и. А тамсил бохург хӀун ду хьуна аьлча, ша иза массо а агӀор АллахӀ ахь цхьанах тарвар, цуьнан сифаташ. Цундела и шиъ Ӏадита дезаш ду вай. АллахӀа шен куьг ду аьлча ахьа, иштта доккха ду, я цхьа куцаш хӀиттош, иштта лама санна доккха ду, там, тайп-тайпана куцаш хӀиттош. И хӀуманаш мегаш дац дерг хӀума, или хьайна АллахӀан ойла волавелча стаг, например, кхин хийла васвасаш йогӀу стаге, адамега, АллахӀан сурт хӀотто волу ойланашкахь шен. Иштта воккха хила там бара и, вуьшта хила там бара и бохуш. И хӀуманаш дерг мегаш дац вай дуьххьарлера урокехь ма-аллара: «لا تتوهمه القلوب بالتصوير». Дегнаш муха ца хаьа, дегнаш муха ца хаьа. Или хьекъалана вай муха ца хаьа. ХӀунда аьлча вай хьекъал ограниченный ду вай хьекъал. Оцу дуьненахь долу хӀуманаш сийна дӀалелаш ду вай хьекъал. Амма эхартахь долу хӀуманаш сийна сравнивать деш дац вай. Дуьненан хӀуманаш. Масала, ялсаманехь ю хӀо дуьненахь йолу цӀераш йолуш хӀуманаш. Ӏаж, там, муха эр ду вай, вино, ла кхидолу хӀуманаш. Амма уьш Ӏеламнаха просто цӀераш ю боху, цхьатера цӀераш ю, амма эццехь йолнаш муха хир ю ца хаьа вай. Муха хир ду ца хаьа вайна. КхоалгӀа хӀун ду аьлча, вай Ӏадит дезаш долу хӀума: عدم التعرض لكيفية صفات الله عز وجل. АллахӀан сифаташан кайфият, сущность олу цунах, ша ма-дарра, цу сущность и муха ю хьежар, иза кегаяр, Ӏадитар. Ӏадит дезаш ду вай. Ша АллахӀо ницкъ болуш ву аьлча, или шен куьг ду аьлча, АллахӀо, субхьанаху ва таӀала, вай кегадар иза муха ду, иштта доккха дуй, иштта ду те, вуьшта ду те бохуш, и Ӏадит дезаш ду вай, мегаш дац и хӀуманаш. Ла хетта дезаш дац вай, муха ду и. И бохург хӀун ду? АллахӀ ша Ӏарш тӀехь ву аьлча, и бохург хӀун ду? Вахьвус, бус, кхоалгӀа де, некъа ма елла, дуьненан стигала вахьвус элира вай, и муха вахьвус? Я, дерриг хӀума кегадар Ӏадит дезаш ду вай. هذه هي طريقة السلف في صفات الله، وهي طريقة مجمع عليها عند السلف. И бу и вайн некъ, дӀабаханчу болу сахьабаш, церан табиӀинаш, вайн имамашийн некъ. АллахӀан сифаташийн хьокъехь. И бу и некъ шена тӀехь церан массеран барт хилла болу, хьабохуш болу некъ. وهي جارية في كل صفة من صفات الله. Иза и некъ дӀалелаш бу хӀора сифатехь АллахӀан, хӀора сифатехь хила дезаш ду вай и хӀуманаш Ӏаддуьтуш. Юха баха а Ӏелам стаго: وما أشكل من ذلك وجب إثباته لفظا. Аса сифаташах вайн цхьа ца кхеташ, цхьа хӀума дагӀахь, цхьа ца кхеташ хӀума хилахь, وجب إثباته لفظا. Вай словах сацадина Ӏадит дезий баха цо. وترك التعرض لمعناه. Цуьнан маьӀна кега ца деш. И бохург хӀун ду? Бохург дуй теша иза, АллахӀан цхьа сифат делча, Аллаху аӀлам, и бохург хӀун ду ца хаьа суна, суна хаарг хӀун ду, АллахӀ хезаш ву, цуьнан маьӀна да дац бохуш, и хӀума дийцар, и боху цо хьо Ӏелам стаго, и дац цунна лууш дерг. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, и сифаташ дуьйцуча АллахӀан цхьа проблема вайн цунна хилахь, то есть, хьуна цхьа коьрта чохь цхьа кегам хьуна хилахь, или ца кхетар хьуна хилахь, وجب إثباته لفظا. И вай сацадина шен дош цийна ийман дилан, и сацадина Ӏадит деза вай. То есть, АллахӀ ша Ӏарш тӀехь ву баха, вай и дерриг хӀуманех ца кхета иза бохучунах. То есть, муха ву Ӏарш АллахӀал доккха ду теша, трон олу цунах. Или АллахӀ цул воккха ву те. Дуьненан стигала АллахӀ вахьвушчу хьадисехь ма-дарра, вуй цхьа а шен гечдар доьхуш, ша гечдийр долуш, шега доьхуш, ша лур долуш. Олу аьлла Делан Элчано, АллахӀо дуьненан стигала вахьавуссий, буза кхо декъе екъа ма еллехьа, кхоччуш дакъехь. И хӀуманаш вайн цунах проблема хилахь, цунах вайна цхьа ца кхетам хуьлу вайн, масала, и вопросаш вай Ӏаддитар, эцу АллахӀа аьлла долу хӀуманца ийман диллар ду вайн тӀехь. ونرد علمه إلى قائله. Эцунца долу Ӏилма, и цо дуьйцуш долу хӀуманца цунна йолу и Ӏилма, и вайга дуьйцучунна Ӏаддитар ду вай. Вай ца кхеташ долу хӀума. То есть, вайн тӀехь ийман диллар ду. Цунца ийман диллар, и сацадар ду вай АллахӀо дуьйцучунна тӀехь. Ну, и ша и дуьйцуш волу АллахӀана вайна дика хаьа и. Шеца догӀуш дацахьара, АллахӀо ша кхин хӀума, шеца догӀуш доцу кхин хӀумаш санна дӀадаьхна дара уьш. Ӏазза ва Джалла. ونجعل عهدته على ناقله. Цунах жоьпалла и вайга хьадеанчу волу Делан Элчана, или кхин болу нахана и хьадисаш хьадохьуш болу, царна тӀехь юьту вай. Вай ца кхеташ долу цхьацца хӀуманна. Бохург дац хьуна, ахь АллахӀан сифаташ ца кхета со хьох аьлла, Ӏадитар. Ахь сифаташ сацош ду вай АллахӀан, ийман дулуш ду, иштта ду олуш ду. Амма и сифаташийн сущность муха ю хаар, и вайна ца кхета, и вайна ца хаьа. И АллахӀа Шегахь дитина хӀуманех ду, вайна ца хаьа уьш. Цунах жоьпалла вайга и хьадеанчунна тӀехь ю. И хӀума ду вайна тӀехь, вайна проблема хилла, ца кхеташ хӀума деанчехь, вай цунца ийман дилар, вай ца кхеташ долу хӀума Ӏаддуьтуш. То есть цуьнан сущность, сифаташ муха ду, иштта ду, иштта ду. И вайга аьллачуьнга Ӏаддуьтуш иза, ийман дилуш цуьнца, и бакъдеш, и сацадеш, и вайга аьллачуьнгахь Ӏаддуьтуш цунах ответственность, жоьпалла. ТӀаьхьабеша, вай тӀаьхьадеша, لطريق الراسخين في العلم, шайн Ӏилма долу нахана тӀаьхьадеша вай. الذين أثنى الله عليهم في كتابه المبين بقوله سبحانه وتعالى, АллахӀа шен Къуръан чохь хьастийна болу Ӏилма долу нах, шайн Ӏилмангахь чӀогӀа хилла болу нах шеконашкахь боцуш, цара хӀун олуш хилла: والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. Шайн Ӏилма долу наха, цара олу боху АллахӀа, оха ийман диллина цунца. كل من عند ربنا, хӀора хӀума тхан АллахӀегара ду, тхан Делегара ду. Оха ийман диллина цара олуш хилла. وقال في ذم مبتغي التأويل لمتشابه تنزيله. Дала бехказло йоккхучехь, АллахӀе цхьа кхеташ доцу цхьацца аяташ ду, вай ца кхеташ, кхеташ долчуьнга вай дӀадехка дезаш и аяташ. Цунна таъвилаш дан гӀерташ болчарна, церан маьӀнаш дан гӀерташ болу наха АллахӀа бехк баьккхина цаьргара. Муха? Дала боху: فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه، فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله, боху АллахӀа. И ца кхеташ долу хӀуманаш АллахӀа, вайн ца кхетийтина долу хӀуманашна маьӀна даккха гӀерташ болу нах, уьш муьлш бу боху АллахӀа? Шайн дегнаш чохь дӀахьовзам болуш нах бу уьш боху, отвращение. Цара хӀун до боху АллахӀа, дӀахьовзам болу нах, шайн дегнаш чохь отвращение йолу наха, тӀаьхьа беза уьш боху, АллахӀа вай ца кхетийтина долу хӀуманашах, ша билгал ца даьхна вайна ца довзийтина долу хӀуманашна. Фитан дан гӀерташ, цунна таъвил дан гӀерташ, цунна маьӀна даккха гӀерташ, АллахӀа вайна ца довзийтина долу хӀуманашна. ТӀаккха боху АллахӀа: وما يعلم تأويله إلا الله. Цунна маьӀна ша ма-дарра долу, и маьӀна АллахӀана бен ца хаьа боху АллахӀа. ХӀара хӀунда алийна хьуна аьлча, хӀу Ӏелам стага, АллахӀа къинхетам бойла хьокхунах, и сущность АллахӀан сифаташийн, и АллахӀана бен ца хаьа ала гӀерташ вара Ӏелам стаг. Вайн тӀехь дерг хӀун ду? آمنا به كل من عند ربنا алар ду вайн. Ийман диллина оха, хӀора хӀума АллахӀегара ду-кх аьлла. Цунна тӀаьхьа кхиа ца гӀерташ. Или вай тӀаьхьа ца кхиахь, дӀа а ца догӀуш уьш. ХӀан-хӀа, сан Ӏилма, сан хьекъал тӀаьхьа ца кхуьу, цунна, значит, ас къобал ца до, не. И хӀуманаш мегаш дац вайн. Юха боху Ӏелам стага: فجعل ابتغاء التأويل علامة على الزيغ. И АллахӀа вайна ца хаийтина долу хӀуманашна и раскрыть дан гӀерташ долу хӀума, и таъвил дар а цунна. Цунна толкование гӀертар а АллахӀа علامة على الزيغ йина цунах. Билгало йина цунах АллахӀа отвращение хилар даг чохь. وقرنه بابتغاء الفتنة في الذم. АллахӀа бехказло йоккхучехь, бехк боккхучехь, и АллахӀан сифаташна сущность церан, цунна таъвил дан гӀерташ болу нахана, цунна маьӀнаш дан гӀерташ болу нахана, фитнат деш бу аьлла, бехказло йоккхучехь, цаьрций сравнить бина уьш АллахӀа. Бохург хӀун ду аьлча, вай АллахӀан цӀерашций, сифаташций ийман дуьллу, амма цуьнан сущность, АллахӀа шен куьг ду аьлча, и цуьнан сущность муха ю ца хаьа вайна, муха ду, и кайфият муха ю ца хаьа вайна, и АллахӀе Ӏад дуьту вай. نفوضه إلى الله. АллахӀе дуьту вай. أما معناه فنؤمن به. Амма цуьнан маьӀна, цуьнца ийман дуьллу вай. И маьӀна ду олий саца а до вай цунна. МаьӀна кхета ма кхетий вай, куьг аьлча хӀун ду, или хезаш ву аьлча, бохург хӀун ду кхеташ ду-кх вай. Цуьнца вай ийман дуьллу. Амма и муха ду хаар, цуьнан кайфият а, цуьнан сущность а, и АллахӀана бен ца хаьа. Вай хӀун ду тӀехь: آمنا به كل من عند ربنا. Эцу хӀуманна, эцу хӀуманашна толкование гӀерташ болу наха АллахӀа шайн дегнаш чохь отвращение ю бах царна, фитнат дан гӀерташ лелаш бу уьш бах и нах. Юха цул тӀаьхьа АллахӀа эцу нахана лаьаш долу хӀуманаш хаддош дӀадаьхна уьш. Цара деш долу толкованеш, цара дохуш долу маьӀнаш хаддош дӀадаьхна уьш АллахӀа. Муха даьхна? АллахӀа бах, Ӏазза ва Джалла: وما يعلم تأويله إلا الله. И муха ду, цуьнан хьакъикъат ша ма-дарра, цуьнан сущность АллахӀана бен ца хаьа бах АллахӀа. Шена бен ца хаьа и бах. А вайна тӀехь хӀун ду, вай ийман диллар ду вайн тӀехь. ХӀокхахь сацор вай, иншааллахӀ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.